słońce, noc ta grzechem jest przetkana, pierworodny, z woli Pana. Człowiek grzechem pokutuje, śmierć nie błaga, czar panuje. Lecz nadzieja jest też dana, przyjdzie Mesjasz z woli Pana. Bożą mocą ludzkość zbawi, ale kiedyż On się zjawi? Kiedy przyjdzie w blasku chwały, mocarz wielki, ów wspaniały, by świat zbawić od ciemności, śmierci, grzechu i podłości. Ile cierpień jeszcze trzeba, by otwarto bramy nieba? Kiedy przyjdzie Pan, Zbawiciel, złamie śmierć i nam życie, to ta noc to wszystko zmieni. Zejdzie wreszcie władca ziemi. Da nam pokój, zło naprawi, już go chór aniołów sławi. Więc czym prędzej pospieszajcie, chwałę swemu Bogu dajcie. Złóżcie pokłon tej dziecinie, a nagroda was nie minie. Hej pasterze, hej, wstawajcie, do Betlejem pospieszajcie. Idźcie pokłon Panu złożyć, siadł na ziemię już Syn Boży. Chyba chorzy oni może, lub nie żywi, nie, mój Boże. Chrapią? To Bóg dla nich leży w żłobie, a tu oni chrapią sobie? Lecz ja zaraz ich rozbudzę. Wstawać pasterze! Co jest, kurde, wróg, szpieg, zwierzę? Nawet wyspać się nie dadzą? Ale dobrze wam poradzą. Toż to jakieś zjawy przecie! Boże drogi, czego chcecie? O duchowie ze skrzydłami, co wy chcecie zrobić z nami? My nic złego nie czynimy, stać szedzemy. Czemu zabić nas tu chcecie? Boże drogi, co on plecie? Nie jesteśmy my wrogami, ale z nieba aniołami. Wysłał do was nas Bóg z nieba, bo nowinę widzieć trzeba wam radosną. W Betlejemie Mesjasz tam przyszedł na ziemię. Mesjasz przyszedł do ludzkości, chwała Bogu wysokości. Całe wiekiśmy czekali, wciąż tęsknili, wyglądali. O, radosna to nowina, mów, gdzie znajdziem Boga Syna. W jakim zamku czy pałacu Bóg na ziemię stąpić raczył. O nie, mi pastuszkowie, Pan ku Bogiem leży w żłobie, bo do wszystkich przed ludzi, nie do królów, lecz wysłużyć. Staje Neszto w Betlejemie, Bóg w żłóbeczku cicho drzemie. Świętej Panny zrodzą dziecię, idźcie witać tam poprzecie. Więc już więcej nie zwlekajmy, do Betlejem pospieszajmy. Czekaj, bracie, no a stada? Niechaj nimi Pan Bóg łada. Racja, ale jakieś dary weźmy Panu na ofiary. Kto co ma tu najlepszego, niechaj weźmie, a do tego swoje serce Bogu złoży, to największe jest dla Boży. Lecz już idźcie, szybko, prędko, bo królowie pierwsi klękną i oddadzą pokłon Panu. O, niedoczekanie Panu, to my pierwsi być musimy, pierwsi czoła swe skłonimy. Noże, macie, szybciej kuba, bo inaczej nam tu zguba. Wszak historia nas spajęca, żeśmy spali jakby drewna. Zamiast swego witać Boga. Pójdźmy wszyscy, krótka droga do Sajenki jest przed nami, my ją wskażę wam skrzydłami. Już Maria dzieciątko, bo snu swe kołyszy. Józef obok czuwa z radosnym uśmiechem, zwierzątka Jezuska żyją swym oddechem. Każdy z tych zwierzątek wie, że Pan to z nieba. Przezimno mu, jedynie usłużyć mu trzeba. Więc każdy jak może, tak stara się pomóc, by było tu z nim w ogóle jak w domu. Idzie i dumne są bardzo, i cieszą się przecie, że Bóg między nimi narodził się w świecie. A mały Jezusek do nich się uśmiecha, lecz zasnąć wciąż nie chce, tak jakby wciąż czeka. Maria z uśmiechem swemu dziecku szepcze. Czemu, mój skarbie, zasnąć ciągle nie chcesz? Czemu w dal spoglądasz? Kogo ci potrzeba? Zaśnij, żeń, zaśnij, moje słonko z nieba. Nagle w środku nocy słychać głosy z domu. Co się tam dziać może? Może coś się pali? Wyszedł ze stajenki Józef, dal spogląda.
Jakieś ludzi. Pójdźmy na ciągle. Idzie ku nam, Mario, jakaś karawana. Możni ludzie, znać to, rzecz to niesłychana. Ale myślę, Mario, że to są królowie. Bo po co korony mieliby na głowie? Jadą w naszą stronę. Boże, toż naprzedzie, na pięknym wielbłądzie czarny jakiś jedzie. Zaraz tutaj będą, lecz oczom nie wierzą. Oto z drugiej strony biegną też pasterze. Ale że oni będą, czy ich tam kto goni? Wiesz co, Mario, chyba królów chcą przegonić. Lecz cóż to, królowie te znać przyspieszają. Nic ja nie rozumiem, wyścig jakiś mają, pasterze z królami, nonsens, o co chodzi? A może dla zdrowia biegną sobie młodzi? Ale o tej porze to wśród gwiazdy zlepnie. Nie twórz się, Józefie, do dzieciątka biegną. Biegną do Jezusa? Skąd to możesz wiedzieć? Anioł mi to mówił. Chciałam ci powiedzieć, ale zapomniałam. Biegną złożyć dary i hołdę mu oddać, i serca ofiary. Pewnie chcą zdążyć jedni przed drugimi. Kiedy tu przybędą, zatroszcz się nad nimi. Dobrze, droga Mario, przyniosę im wody. Pewnie się nie przyda tutaj na opór. Jesteśmy pierwsi! Ledwośmy zdążyli! Przecież żeśmy jednak królów wyprzedzili! Żeście tu wygrali, temu zawdzięczacie, że koron tak ciężki na głowie nie macie. No i to zagraja nam też etykieta, by król miał przez pole ganiać jak rakieta. Dlategośmy dla was wygrać tutaj dali? Jakby tam nie gadać, to myśmy wygrali. Byliśmy tu pierwsi! Myśmy was puścili! Szkoda z nimi gadać! Zostali spłomieni. Ej, że my pasterze! Z wami się równacie? Jeszcze raz też uwagi! Czy myśmy zwyciężyli? Czyście się szaleju po drodze napili? Przecież do Jezusa szliście dary złożyć, więc mi się nie kłócić, zaraz się pogodzić. Jezus się rozpłakał od tych waszych krzyków. Pogódźcie się prędko i bądźcie już cicho. Pan Bóg przez nas płacze. Przebaczcie, królowie. Odżeśmy wyścig wymyślili sobie. I wy też, pasterze, raczcie nam zobaczyć. Chcieliśmy być lepsi. Jezus przez nas płacze. Dobrze, że zgodziliście te głupie zawody. Z farem nam nie trzeba. Może komuś wody? Patrzcie, oto do was z domu się uśmiecha. Dobrze, że jesteście, oto na was czekam. Panie nasz i królu, przyjmij nasze dary. Razem chcemy złożyć serca z ofiary. To wilka, kadzidło, złota trochę, panie. A od nas ten bramę przyjmij na ubrania. Bądź ty naszym panem zawsze i wszędzie. Dwóch zaś z nas, o panie, służyć ci tu będzie. Jeden musi wracać, czekają go trzody. Dzięki wam, kochanie. Bierzcie jeszcze wody, boście utrudzeni bardzo długo odwrócą. Dzięki wam i za to, że chcecie nam służyć. Dzięki wam za wszystko i on wam dziękuję. Ale teraz bardzo snu już potrzebuję. Czuję, że wnet zaśnie, więc kłaść go już będę. Zaśpiewajcie jeszcze do snu kolędę. O dobre słowo, kwalifikowaną pomocą domową.
Oho, idzie Herod. Wiem, ja już co zrobię. Szybko w kąciku schowam się sobie. Wiedzieć dobrze, co Herod radzi. Jest co powiadać, potem znaczy radzi. Tylko niech to nie myśli, że ja podsłuchuję. Ja się po prostu interesuję. Ciężki żywot jest Heroda. Wszędzie zdrajcy, służba droga. Każdy pragnie abdykacji. Wciąż chcą tej tam demokracji. Nie pozwolę, jestem królem świata i w ogóle. Bo na drodze mnie gdzieś stanie, straszną karę wnet dostanie. Brawo, brawo, moi Herodzie! Silne rządy są gdzieś w modzie. Toż ty, jakże się tu dostał? Pilnowania dałem rozkaz! Więc rozstrzelać rozkaz każe. Bo jak widzisz, ja tu włażę. Tyle, że to nic nie zmieni. Bo ja panem świata cieni. Jak zechcę, tak tu stanę. Zwoł mnie diabłem. Welle szatan! Boże, diabeł! Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Ja jestem twoim przyjacielem. Dogadamy się. O czym będziemy rozmawiali? Idź precz, niech cię piekło spali. Nie chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, muszę cię to zgubić. Cóż, niech władzę biorą młodzi. Czekaj, czekaj, o co chodzi? Nic takiego, tylko tyle, żeś już królem tylko chwilę. Nowy król wnet zacznie władać. Chciałem pomóc, nie chcesz gadać, no to trudno. Cześć, frajerze. Nie, nie, czekaj. Mówiąc szczerze, to był żart, mój panie czarcie. Cóż, to nie znasz się na żarcie? Usiądź, proszę. O co chodzi? Jaka władza? Jacy młodzi? Powiem więc bez lania wody. Jest na świecie już król młody. W Betlejemie się narodził. O co ci znowu kurde chodzi? W tym królestwie nowa władza. Panie żart. Panie przesadza. W Betlejemie, diabełeczku, mam agentów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny. Nie na groźnej tam dzieciny. Przestań ty mnie denerwować. Z kim ja muszę wypracować? Myśl troszeczkę! Myśl o chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli? No owszem, byli. Powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem i za gwiazdy szyi ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni. To wariaci jacy śmieszni. Noż to debil. Durna pało! Trzecich nagle zwariowało? Przyszli oni w twoje ziemię króla znaleźć w Betlejemie. I uczcili darem złotym. Nie widziałeś, kupcze, o tym? Więc naprawdę jest królowy? Zamach stanu już gotowy. Nie ma więc co dłużej zlekać, brać pieniądze i uciekać szybko. Złoto moi w nogi. Czekaj! Pokój! Panu, po co trwoga? Chcę zaraz wzywać Boga. Słuchaj, proszę. Ten król przecie to dopiero małe dziecię. Nim dorośnie, to ci chodzić, możesz zaraz je tu na. Zgładzić. Więc mam dziecko małe zabić, krwią niewinną ręce skrwawić. Zdrygam się, gdy on tak gada. Szatańska jest to rada. Lecz, gdy władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona. Niechże zginie król ten nowy. Już na zbrodnię jam gotowy. Siadaj, spokój, miły draniu. Co ty wiesz o zabijaniu? Wszakże tego masz żołnierzy, nim się rozkaz ten powierzy. Owszem, dobrze mówisz, lecz już nowy pomysł jeden mam gotowy. Gdzie on jest, ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno czy tysiące? Tak piekło gorejące. Każe zabić wszystkie dzieci. Wszak i jego głowa zleci. Dobrze mówisz, no, mój król. Sprawisz ludziom może ból. Tak, pomysły was. Tyranów gorsze są niż nas, szatanów. A więc rób tak, spraw się dzielnie.
Zarobisz na patelnię? Do mnie, mój hetmanie! Jaki rozkaz najjaśniejszy, panie? Bierz żołnierzy, niech się stanie. Do Betlejemu, hetmanie. I tam wszystkie, bez różnicy, zabij dzieci w okolicy. Co mam zrobić, jaśnie panie? Żarty jakiś, czy... Hetmanie, jasno chyba rozkaz dany. Ma być zaraz wykonany. Tak jest, panie. I korona ocalona. Pójdź, zbrodniarzu, na ramiona. Teraz odpoczywaj. Bardzo się trudzi chyba. Ja także lecę sobie. Zdrowie, chodźmy, dobry tobie. O mój Boże, co słyszała? Aż się jeszcze trzęsę cała. A ten Herod, czort cielony, wiem już czemu nie ma żony. Ale nie ma co się chować. Trzeba szybko biec, ratować. Ostrzec Marię i Józefa. Niech z ciotkiem kto ucieka. Zaśpiewajmy wraz z nimi, bo my też się cieszymy. Ale czy mi to się śniło? Czy u mnie diablisko było? Straż, straż! Jestem jaśnie, panie. Czyż pora na drapanie? Nie! Drapanie to z wieczora. Moja głowa. Nie mam w niej rozumu stałego. Wołaj mi rabina starego. On jest rozsądny w słowie. Wołaj go do mnie na rozmowę. Czy rabinie starego na koniu przybyłem do królewskiego tronu. Nie ma go w domu. Poszedł na targ, sprzedać ciele, kupić byka, dusz indyka, by ugotować rosołu i siąść z rodziną do stołu. Żydzie, chodź tu blisko! Ja nie pójdę, bo tam ślisko. Mógłbym pogubić wszystko. Żydzie, chodź, bo król cię wzywa! Z moim duchem równie bywa, ale teraz usłyszałem. Idę jednak ja powoli, bo mnie strasznie w krzyżu boli. Jak mnie boli, to mnie łupie. Jeszcze dzieci dają winę. Ale to nie przebywa. Zaraz broda moja szyba. A ile ty masz lat, no i tych dzieci? A lat to mam tyle, co na tym budynku lat. Każda łata ma 3 lata. A że łatwiej ze 30, to i lat mam ze 40. Dzieci to mam tyle, co na gnoju śmieci. A że śmieci segregacja, to się zwiększa populacja. Ja też myślałam, że mam 4, patrzę w domu 10. Może to dużo, tak mi powiecie, ale po 500 będzie na dziecię. Ale proszę moje gadanie, po coś mnie wzywam najjaśniejszy panie? Mów, gdzie narodził się Bóg. Bóg narodził się na zagonie, gdzie go obrabiały konie. A że dobrze obrabiały, to i bobek jest niemały. Nie Bóg, tylko Bóg! A Bóg! Bóg narodził się w lesie, gdzie spacerowałem. Pod nim stanąłem, wielki cień miałem. Nie Bóg, tylko Pan Bóg! A Pan Bóg! Pan Bóg narodził się w Betlejem miasteczku. Maleńka miłość złożona na sieneczku. Na ziemi narodził się nowy król i w ten czas zniknie ludzki ból. Więc mi się to nie śniło. To naprawdę się zdarzyło. Diabeł jednak prawdę gadał. Oj, Herodku, biada, biada! Odejdź, precz! Zostań sam! Zmartwienie. Mam ja teraz problem wielki z umową i cukierki. Siądę sobie i pomyślę. Może zaraz coś wymyślę. Ale ze mnie durna pała o czymś ważnym zapomniała. Przecież rozkaz już wydany, władza i tron zatrzymany. Czuję, że mi pęka głowa. Chyba potrzebna mi gość dzikowa. Ale idę drzemkę uciąć sobie. Józef, Mario, posłuchajcie, bierzcie dzieci, uciekajcie. Herod chce je zabić dzisiaj, kazał zbójów swój wyprawić. Jaki zbójców? Dziecko, chora, czy jesteś czasem chora? Cóż to, Jagna? O co chodzi, czy coś dziecku tutaj grozi? Jagno, czemuś taka blada? Co się stało? Opowiadaj. Nie ma czasu na powieści. Mam ja straszne dla was wieści. Herod zmochał się z szatanem, chce być dzisiaj świata panem. I to razem uradzili,
by Jezusa dziś zabili. W całej dzisiaj tej krainie może krwi niewinnych spłynie. Tu sam hetman zaraz będzie. Uciekajcie byle prędzej. Nie możemy dziś uciekać. Dziecię słabe, trzeba czekać. Patrzcie, jedzie hetman tam. Już nas tylko Bóg ocali. Bóg ocali nas na pewno, ale teraz chodźcie ze mną. W środku trzeba dziecię schować. Chłopcy, tutaj drzwi pilnować. No rozprawa jest już bliska. Wszyscy więc na stanowiska. W zakład swoje skrzydła kładę. Damy hetmanowi radę. U Heroda ja już służę. Lat 20, może dłużej. W iluż bitwach zwyciężyłem, ile razy ranny byłem. Lecz się nigdy nie poddałem, za Heroda krew przelałem. Zawsze w niego ja wierzyłem, życie gotów oddać byłem. Zabić dziecko leczyć muszę, chociaż ból rozsadza duszę. Hej, pasterze, zejdź mi z drogi. No, pan hetman. Boże drogi. Co też pana tu sprowadza? Rozkaz mi wydała władza, więc zejdź z drogi. Nie słyszycie? Jak nie, zapłaćcie życie. Zabić nawet diabła gotowy. Ale hetman dziś nerwowy. Cóż za rozkaz koszalony przygnał cię tu w nasze strony? Może Maćku odda dziecko, przyjął zamordować dziecko? Skąd to wiecie? Zdrada, zdrada! Muszę walczyć, trudna rada. No, hetman! Oto czorta! Co to znaczy? Nic. My name is Maciek. Oczom własnym ja nie wierzę. I to mają być pasterze. Nie. A na co dzień tacy święci. Nie jesteśmy już pastuchy. Już ochrony my agenci. Ja oka. Słyszysz mnie? Załatwione, pole czyste, mamy tego terrorystę. Świetnie, chłopcy, dawać tego złego sługę diabelskiego. Patrz, ty go zabić chciałeś, lecz nieźle wpakowałeś. I co teraz z nim zrobimy? Teraz wolno go puścimy. Że jak? Słucham? Ja nie wierzę. Hej, pasterze, nie krzyżcie tak, bo Jezusa obudzicie i go jeszcze przestraszycie. Dobrze, cicho już będziemy, ale puścić go nie chcemy. Dobrze mówią, Mario droga. Wszak on chciał tu zabić Boga. Nie, on nie chciał krzywdy dziecka. Obca jest mu myśl dla dziecka. Znam ja jego serce lepiej. Matką Boga jestem przecież. Tlnę na niebo cię, hetmanie. Powiedz szczerze na pytanie. Zabiłbyś Jezu samego? Nie wiem, czy mi uwierzycie, lecz przysięgam na me życie. Obym się ja nie mógł zbawić, jeśli chciałem go tu zabić. Po coś więc do nas przyszedł? Jam ratował jego życie, aby inny go nie zabił. Jam się właśnie sam tu zjawił. Miałem taki rozkaz przecie. Przyjść musiałem, ale dziecię chciałem porwać gdzieś i schować. Przed Herodem uratować. Ja mam honor, póki żyję. Dziecka nigdy nie zabiję. Jam żołnierzem jest, nie katem. A więc jesteś nam tu bratem. Puśćcie go, mili panowie. Lecz hetmanie, myślę sobie, po co wracać ci do dworu? Tam są ludzie bez honoru. Zacznij Jezusowi służyć. Wierną służbą zbawisz siebie, zmarzysz grzechy, będziesz w niebie. Jest, że dla mnie przebaczenie, z dawnych grzechów odkupienie. Gdy żałujesz, tak się stanie. To jak? Gdzie się zostajesz? Więc od dziś chcę służyć Jemu, Bogu w dziecku zrodzonemu. A więc witaj, bracie drogi. Wejdź w nasze niskie drogi. Jutro długa droga czeka, więc niech każdy nas nie zleka, tylko idzie odpoczywać. Bo zmęczony każdy chyba. Ale jeszcze razem, na noc, zaśpiewajmy na dobre.
się udali. Wszyscy zdrowi, wszyscy cali. Egipt gościć będzie Boga, ale szybko minie trwoga. I powrócą dni wesela. Wróci Pan do Izraela, bo tu musi ludzi zbawić, zgładzić grzech, swój lud wybawić. I tu umrzeć mu potrzeba, by otworzyć nam kraj nieba. Trzeba jeszcze, moi mili, byśmy teraz zobaczyli, co z Herodem, jak króluje. Mówią, że się coś źle czuje. Kocioł zmontowałem, cały się aż zasapałem. Ale by Herodka dręczyć, warto czasem się pomęczyć. Wziąłem teraz z sobą dzieci. Zawsze jakoś czas im zleci. Dzieci! Dzieci, chodźcie tutaj! Chodźcie! Chcę taty obserwujcie. Tato, zimno, ja się tutaj! A ja się tutaj... Nie kręć mi się koło nosa! Macie dzieci papierosa. Siadać! Patrzeć, obserwować. Tato będzie tu pracować. O, Herodzie! Ktoś już wstaje! Przyszła pora obierania. Jakie winy, taka kara. Już się twa przebrała, miara. Redy, co ty, hej, szatanie! Co wyprawiasz, co się stanie? Cóż, Herod, jak się rzekło, wina, zdrowia, kara, piekło. Z wolę będziesz już królować. Powiek wieków się gotować. Ja żyję, to za wcześnie. Przykro mi, umarłeś we śnie. Już na ciebie czeka piekło. Oj, przyjmiemy cię tam ciepło. No, Heroda brać dziateczki. I do ognia na świąteczki. Będziemy ciąć Herod do chusteczki i pali go na kowaleczki. Zdrowie nie opłaca. Jaka praca, taka płaca. No, człowiek musi popracować, żeby w niebie wylądować. Lecz zostawmy już Heroda. Nie jest nam to wcale trudno. Czas już, lecz to zakończenie. Spójrzmy jeszcze tu na scenie. Stoi święta już rodzina. Maria czule tuli syna. Przy nim inni się wybrali. Jedni bliżej, inni dalej. Pastuszkowie, aniołowie, Jagna, Hetman, Rzeczulowie. Oni byli z nim potrzebni. Teraz wszyscy są już w niebie. My do nieba też idziemy. Kiedy z nimi tam będziemy. Bo za dobre, święte życie nagrodzi nas obficie. Trzeba o tym nam pamiętać. Zwłaszcza teraz, kiedy święta, są Bożego Narodzenia. No, to koniec. Do widzenia!